Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Radio Philippines Standard Time, las 6:06. Ang oras ginadu Integrity check. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Marso 8, 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, sa aksyon! Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Tedeya ginraid ang drug den sa Vendors Plaza, syudad sa Bacolod. Lakson mag-a-issue sang mando sa stricto nga travel protocol pasulod sa Negros Occidental. Sa balita National ITF, iga-review ang paghalog sang COVID-19 restrictions. DOH wala pa nagapabor sa time out para sa mga health workers. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos. Balita mula sa aksyon! Alas 6:15 Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa Litalinas ang mga balita lokal. Arestado ang 8 ka mga persona sa ginpatigay nga drug bypass operation sang PDEA Special Enforcement Team sining hapon sa may sulod sang Vendors Plaza, Barangay 12, Syudad sang Bacolod.
Ang subject sa bypass operation naging kilala kay Joe V. Bermudez, 35 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Suno kay PDEA Set Team Leader Agent Bamboo, nagreklamo ng mga pumuloy sang illegal nga buluhaton ni Bermudez. Kalakip ng pag-usar ni Bermudez sa merkado bilang drug den. Pagi sa bypass operation nadakpan si Bermudez kag 7 kay ban pa nga ginapatihan nga customer sini. Na-recover sa otoridad ang ginabanta 10 ka gramos ang suspected shabu kag drug paraphernalia. Nagkanta kita di sang surveillance sa pila na kaya mga inadlaw tungod man sang reklamo man sa mga pumuluyo dire, may arata asset nga nagpakuno-kuno dire kag naupdan man sa aton nga sa pusher buyer sa nakapadayon kita nga nakabakal kag amo ni nga nakakanta kita sang bypass operation. Nabatyan si PDEA Set Team Leader Agent Bamboo. Sa iban nga balita lokal, mag-a-issue sang panibagong executive order kon EO si Governor Bong Lacson na gudstriktohon pang travel protocol sa mga nagasulod sa Negros Occidental kon i-insister sang National IATF ang pagpatuman sang Resolution 101 nga wala na nag-obligal sa mga travelers nga magpa-swab test kag quarantine. Inengin na panindugan sang gobernador kasunod sa liwat kapag saka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental sa sulod sang pila ka adlaw. Suno kay Lacson na naghisugot ang mga opisyal sa Western Visayas nga ipabilin nga mandatory sa mga travelers ang RT-PCR test kag quarantine protocol. Dugang pasininga kun mag-issue gid man siya sang bago nga EO, iya obligahon ang mga travelers nga magpresentar sang negative RT-PCR test result at least 72 oras o kun 3 kadlaw ang test sa ilang pagbiyahe. Ging kumpirmar man ni Lacson nga ang mga nag-abot nga local stranded individuals gikan sa Manila kag Cebu amo ang nagpadugang sa COVID-19 active cases sang Negros Occidental. We are also allowed to request for a RT-PCR negative test prior to travel, and I will make sure that I include that in the executive order. Because for now, it's on hold because us here in Region 6, we've decided to go on status quo. Dapat yan si Governor Bong Lacson. Samtang gin pangabay ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ng Gobyerno Nasyonal nga hatagan man sang libre nga AstraZeneca COVID-19 vaccine sang Negros Occidental. Suno kay Lacson, nakigangot na siya sa talatapan ni Senador Bongo kag nakasugilano naman si Provincial Consultant Albi Benitez kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. godini ang matigayon. Dugang pasang gobernador nga 5,000 tubtub 6,000 ka doses ng COVID-19 vaccines ang ginpasalig sang gobyerno nasyonal nga magabot sa Negros Occidental subong o kon sa masunod nga semana. Target sang probinsya nga mabakunahan ang kapin 8,600 ka mga medical frontliners gikan sa mga hospital nga ginadumalahan sang gobyerno probinsyal kag mga local government units. Ginkaruman sang gobernador nga ini ang separado sa 100,000 ka doses sa ginbakas sang gobyerno probinsyal sa AstraZeneca balor 27.5 milyones pesos. Sa karon ginaulat pa sang gobernador ang anunsyo sang AstraZeneca kung saan o ang schedule sa pag-deliver sang ginbakal nga bakuna. I did make a request to the office of Senator Go, and Congressman Albi is also in touch with Secretary Galvez. So he's also doing his best to try to bring in a share from the batch of AstraZeneca vaccines that arrived. Dapat yan si Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, pila sa Chad ang naangkon sa isa kamay sang luthangon sa may sitio San Juan na Barangay Kamugaw, syudad sa Kabangkalan. Lasay sa kagabi Domingo nga adlaw. Ang biktima ginkilala kay Jerry John Yap, 33 anyos, kag residente sang among nga barangay. Sa investigasyon sa Kabangkalan PNP, ang biktima yara sa sagwa sa iya puloy-an. Upod ang asawa kag abyan sang luthangon sa mga suspect nga sakay sa motorsiklo nga scooter. Padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima samtang padayon pa nga ginakilala ang motibo kag ang sospetsado. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX sa 500 capsule kontra sa free radicals kag oxidation sa DTX
national pagkatapos gidlam ang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest...
sang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa litalinasang balita nasyonal. Nagapating Octa Research Group nga mas nagdasig ang pagdamo sa mga kaso ng COVID-19 bangon sa United Kingdom kag South African variant sang virus nga nadiskubrihan sa Pilipinas. Suno kay Guido David sang Octa Research posible nga maglabot sa 5,000 tubtob 6,000 ang kaso ng COVID-19 sa kada adlaw antes nga matapos ang bulan sang Marso. Sa piya ka kinahanglan makabangon ang ekonomiya ginpahayag ni David nga dapat tun-an ng liwat sang gobyerno ang protocol kapag abot sa international kag local travel pati man ang pagbukas sa mga establishmento nga may nagainom kag naga-videoke. Nabatsagan man sa Philippine General Hospital kon PGH nga COVID-19 referral facility sa Metro Manila ang liwat nga pagtaas sang mga kaso. Sadtong Sabado gin-report ni PGH spokesman Dr. Jonas De Rosario nga padayon nga nagadamo ang mga gina-admit. Naka-record man ang hospital sang 105 ka mga COVID-19 cases ang pinakamataas sa nakaligad nga 4 ka bulan na. Samtang ginpahag naman ni Testing Czar Vince Dizon nga ipaidalam sa review sa Gobyerno National subong nga semana ang desisyon nga paghalog sa mga restrictions matapos ang pagsaka sa COVID-19 cases. Suno kay Dizon nakip sa ipaidalom sa review sang IATF ang pagbukas sa mga sinihan matapos nga masobra sa doble ang kaso sang nagwa ang ini nga desisyon. O si saon man sang National IATF kung balay patuman ang barangay quarantine process para sa mga tawo nga magagwa sila nga balay para sa essential duties kagang protocol sa pagsulod sa mga local turista. Para kay Dizon, wala ginakonsiderar ang pagbalik sa pinaka-stricto nga quarantine protocol. Sa katapusan nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Anay Senadora kagkaroon ni Deputy Speaker Loren Ligada ang importante ang papel sa kababainhan sa pagduso sang sustainable kag inclusive growth kag recovery sa karon nga International Women's Day. Suno kay Ligada magluwas sa paghatag proteksyon sa kinamatarong sang mga kababainhan nagakadapat man nga pabakuron kag pasangkaron ng ila kontribusyon kag partisipasyon sa ekonomiya.
Kalakip na diri ang paghatag sang suporta sa nagkalilaing nga local enterprises sa dalam sang Magna Carta for Micro, Small kag Medium Enterprises kag Livelihood Assistance sa dalam sang DOF, Pangkabuhayan DTI Shared Service Facilities kag DOST Community Empowerment through Science and Technology. Graduso man ni Ligarda sa mga hensya sang gobyerno pareho sang Philippine Commission on Women, TESDA kag DTI nga ilakip sa ila skills sa training and development and financial literacy training para sa mga kababaynhan agud makabulig sa pagpasanyog sang ilang nga negosyo o kon palangabuyan ilabi na ang kababaynhan gikan sa rural areas. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 31, Action Radio Philippine Standard Time, D3 Bayo maka-aksyon na. Ang D3 Bayo nagaprotekta simula Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.